vaatasin maailma ja nägin, kui ilus ta on ja kui habras. Mitte nõrk, vaid kergesti purunev inimese käes. Ma küsisin endalt, milleks sõdida, kui kõik, mida me kaitseme, puruneb samas liikumises. Milleks võidelda maa eest, kui me tallame selle sama maa oma sammudega katki. Ma sain aru, et vägivald ei muutu puhtamaks, kui talle pannakse õige nimi, kui keegi ründab, siis see on vägivald. Aga kui me vastame sama keelega, siis see ei muutu valguseks, see jääb vägivallaks. Kättemaks ei ole õiglus, ta on valu, mis otsib uut keha. Ja iga kord, kui me viime selle üle piiri, nimetame seda kaitseks ja kaotame iseenda. Ma ei ütle seda naiivsusest, ma ütlen seda vastutusest. Sest iga pomm, iga löök, iga õigustatud rünnak lõikab katki midagi, mida enam tagasi ei kasva. Patriotism ei ole viha, patriotism ei ole karjumine. Patriotism ei ole see, kui ma hävitan teise, et tunda end tugevana. Patriotism on hool keele eest, hool inimese eest, hool selle eest, et ka rasketel aegadel me ei kaotaks oma moraali. Riigi sambad ei ole ainult seadused, nad on väärtused, mida hoitakse siis, kui keegi ei vaata, siis kui on hirm, siis kui on nappus, siis kui on segadus. Kui hedel aegadel oleme isekad, siis halbadel aegadel oleme ohtlik. Kui hedel aegadel harjume võtma, siis halbadel aegadel hakkame röövima. Küsimus ei ole, kas riigil läheb halvasti. Küsimus on, kuidas käitume meie, kui läheb, kas pöördume üksteise vastu. Hoid pöördume üksteise poole, patriotism on hool keele ees, hool inimese ees, hool selle eest, et ka rasketel aedadel me ei kaotaks oma moraali. Riigi sambad ei ole ainult seadused, nad on väärtused, mida hoitakse siis, kui keegi ei vaata, siis kui on hirm. Siis kui on nappus, siis kui on segadus. Kui hedel aegadel oleme isekad, siis halbadel aegadel oleme ohtlikud. Kui hedel aegadel harjume võtma, siis halbadel aegadel hakkame röövima. Küsimus ei ole, kas riigil läheb halvasti. Küsimus on, kuidas käitume meie, kui läheb, kas pöördume üksteise vastu või pöördume üksteise poole. Ma vaatan inimest enda kõrval ja küsin, kas sina oled vaenlane või kaaslane, sest kriis ei mure riigi, välisjõud esimesena. Riigi murendab see, kui me ei usalda enam teineteist. Vennalikkus ei ole nõrkus, see on kokkuleppe, et me ei muutu loomadeks, kui surve kasvab, et me ei kasutata teist oma ellu jäämise hinnaks. Eetika ei ole luksus, moraal ei ole mugavus, need on viimased asjad, mis hoiavad meid inimestena, kui kõik muu kaob. Kui maailm muutub karmiks, siis just siis on oluline, kuidas me räägime, kuidas me jagame, kuidas me hoiame või kas me üldse hoiame. Ma ei taha elada maailmas, kus meie tähendab ainult neid, kes on minuga ühel poole. Ma tahan elada maailmas, kus meie tähendab inimlikkust isegi erimeelsuses. Kui me kaotame südame, siis pole vahet, kes võitis, sest kõik kaotasid. Ma usun, et tõeline tugevus on see, kui me ei muutu selleks, mida me kardame. Kui me ei hakka vihkama, isegi kui meil on põhjus. See maa on ilus ja ta ei vaja verd, et olla väärtuslik. Ta vajab inimesi, kes jäävad inimeseks. Ka siis, kui on lihtsam mitte jääda, kui rasked ajad tulevad, siis nad küsivad meilt ainult üstlust. Me elame üksteise puid ja üksteise eest. Evin on vastus sammukad vaiksed. Mitte uusinist, mitte relamust, mitte hirmust, maitsevalust, mis kiekutke diskumast. Sest maailm täis ja habras ja just see varast on toimist, mitte hävitamust on toimist, mitte hävitamust. Sest maailm täis ja habras ja just see varast on toimist, mitte hävitamust on toimist, mitte hävitamust. Sest maailm on teil osa haburasest, segorist, vähe kaidnest, mitte hävitumist, mitte hävitajist.